mogokora, riga anga bamura, bamura ebiranya biabekwa naende biasakagwa, abanto bagende buya. Bakungu mbare komanya, mbare gotebigwa, na abagaka bare koga. Abagambi mbarengeo, konya abasongo bataracha, abagambi mbarenge ororo. Baria b'ebisiti. Abagambi b'ebisiti mbarenge Baria b'ebisiti nabwo barenge. Ee, amaguono. Ab'ebisiti na ab'amagega. Omwanchi omorigeri nomanyete ng'a ritang'ani kabisa abagambi bare korwa omogusii na abagambi amaguono. Amaguono. Alafu nabo twacha konyora abagambi b'ebisiti. B'ebisiti. Abagambi b'ebisiti bono buna ba Musa, abakonyora ba ng'a Labani motaroki. Abanto ase onyiego. Igo yaani enchera ende babasha abe Aba abagambi abe nab'amagega. bari bamanya gosoma Amosongo enuguta a- A, B, C, D. Ebisiti. Bakarokwa abagambi b'ebisiti. Abagambi b'ebisiti. Barure ase amaguono. Barure ase amaguono bono amaga- amagambi abagambi baria abakoro batamaete lakini barenge abang'aini. Eh. Iga abanto baito mbabwate abande abagambi ebare gosikwa naende baegererwa. Ee bono. Nabo igo bono. Bono abwo nese ase chiburi, obosemi nkoba bwarenge oro gesarate. Ebisarate Nki biria nki ekenene kiare gokorekana ase chiburi? Chiburi echi bono egento kiare gokorekana ororo, na emeyega buna bono emeyega ao ao buna bono emetago. Emetago. Emetago, emetago na emeyega eye ebwatekaine, buya abasongo bakorwa bati rites of passage, rituals, ebing'wanso, rituals, rituals nchiro, rites of passage. Omwana tari koiborwa, omwana kaba aiboirwe kaiboirwe abwo naria bakomanya ki omwana oyo aiborwa, Naki bono omwana oyo togocha komoroka omwana okore abanto bakorerana kabisa omonto omwana bwa egesaku otokire aa, onye na omomura kabisa igo basi, onye omonto oywo abana baye bare kona gosira bagosira ama amariachana, bakana abana moroke nyang'au, omwana oyo bono moroke nore embera, naende atakwe. Naende kiaba abana inche momotwere amate onye gose na oborogi, abande bagenda oboragu mba abanto mbare igo bare serious. Noo ogotakerwa gwacha koba. Eeh ogotakerwa gokoba bono aywo ase chiburi echi, abanto mura chiombe nabo chikorokerwa amarieta chia abanyaroago chia abanyabisembe. Chiombe nigo chigochia amang'ana noo achakerete abwo mpaka enyomba, mpaka okwaroka. Omonto omotang'ani kwaroka gusii engima, na omobasi. Omobasi nere ekero nere omo nere omo nere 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 oyo nere ng'a ise mokami, nabo ise mokami ise mokami oirire, gose nkwaigwete gento ekio? Nigo ire. Eh, ise mokami, ise mokami ning'o? Omobasi. Omobasi. Eh. Nere omotang'ani korende Kwaroka. omotago Eh, eh, bwo- bwo- bwogochiburu. bw'ogochiburu. Eh, ogochia iburu, obwo nogochiburu ogochia maguta motwe. Eh. Eh, riburu nario ase akoroserwa omonto akomuraria kabisa oku kare kobekwa aria oreme kabisa, ogwaku rise timanyeti gose aye ondigeretie abande mbare aria baagete. Naakire rise, ase abande ba- ba- Obwanchi babemesa. oborigereri ng'a omogusi omotang'ani goetera ase omotago bw'ogochiburu gose mache motwe ah, onyore ng'a nigo akorokwa ng'a mobasi. Ise mokami. Ise mokami. Inyore ng'a nase oboroso bw'omogusi obwanchi Nabange oborigereri. nagoko, Eye goko basa, okorire eh? buya goko, Eh. goko.